Laengz zingh Tin-Hungh weic zuotc yietc mueiz mienh. Ih hnyangx mbuo maaih wuov nyei mienh muoz-doic camv nyei, wuov nyei mbuo coc tiux jienv mingh nor, yie mv heuc mbuo jiez sin aqv. Mv baac wuov njang hnoi mbuo maaih qangx mbuo daaih. Ih hnyangx mbuo maaih wuov mienh muoz-doic yiem wuov Canada, Surrey daaih, yiem Seattle, yiem Portland, yiem naaiv Redding, yiem Oroville, yiem Sacramento, maaih camv norm jiu-baang. Liuz Richmond maaih camv norm jiu-baang, Merced, Oakland, Visalia, wuov nyei Alaska, caux ganh norm dorngx fai Taiv-Guoqv oc, maaih yiem Taiv deic daaih. Lengc jeiv maaih ih hnyangx maaih Taiv deic daaih, mbuo cingx daaih zuqc naaiv camv. Ziouc zeiz saah? Tin-Hungh nyei fuqv oc, se benx Tin-Hungh nyei fuqv. Wuov nyei se gorngv mbuo weic Taiv deic mienh daaih, mbuo daaih haaix norm, wuov nyei mv nangc zeiz oc. Weic Taiv deic mienh daaih, mbuo daaih longx nyei, mv baac mbuo daaih weic Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei bou daaih, mbuo daaih wuov nyei caux jienv wuov nyei haiz kuv fienx nor se benx longx nyei. Naaiv se wuov nyei longc hnyouv sipv mbuo yietc zungv oc. Dorh jienv gorngv deix mienh muoz-doic jiu-baang doic wuov nyei maiv coc heuc mbuo wuov yietc norm norm faaux jiez sin aqv. Mv baac wuov nyei ih muonz lorz hiuv duqv wuov nyei yiem naaiv naaic maaih haaix dauh mbuo mv gaengh duqv zipv buoz Tin-Hungh, mbuo gan wuov jiu-baang doic fai mienh muoz-doic heuc mbuo daaih naaiv ih muonz maaih fai? Benx dauh dauh, ninh sieqv dorn oc, naaiv dorh, naaiv dorh dorh. Ninh nyei mienh mbuox ninh yiem hiuv. Bishop เนี่ยนะ ยัง โอเค เดี๋ยวจะจัดการให้ โอเค. Liuz jiex mingh wuov nyei da'nyeic dauh zunh doz mienh se Watc Orn, Watc Orn nyei haaix? Sou jiez sin Watc Orn. Watc Orn duqv, duqv mienh jiez sin daaih mbuo janx-baeqc oc. Mike Fitzpatrick, ninh mienh mbuo heuc Watc Orn. Liuz se wuov maaih i dauh wuov benx zunh doz mienh mv baac wuov borng nyei mienh oc, dorh daux gaux dorh jiex laengz deix wuov se mbuo ganh wuov nyei jiu-baang yiem dongh wuov gorn benx mbuo hiuv nyei nor mbuo zuqc gorngv. Mv baac oix wuov laengz zingh Tin-Hungh ih hnyangx maaih kaeqv fuqv fin-saeng oc, mbuo buatc yiem wuov EMBC fai dienx taaih daaih lauh aqv. Ih hnyangx Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo i hmuangv daaih naaiv. Wuov nyei kaeqv fuqv fin-saeng yiem haaix? Yiem ndiev fai? Fin-saeng ndiev haaix? Ok, njang hnoi mbuo mangc wuov nyei, ninh nyei mienh mbuo heuc Mangv Seng, duqv mienh mbuo dauh oc. Duqv mienh mbuo dauh heuc, heuc wuov Mangv, mbuo nqa'haav gorngv mingh gorngv daaih wuov, kaeqv fuqv fin-saeng gorngv heuc Mangv Seng. Dorh hnyouv daaih maah! Zeiz fai? Zeiz nyei. Weic zuqc mbuo ba'hnyangx duqv ba'laqc jorm zinh ndaangc. Ba'hnyangx jorm wuov douz ziex. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv jorm. Jorm gau, douz ziex lomc. Mbuo mv duqv daaih koi wuic. Zeiz fai? Ih hnyangx ni jorm nyei fai? Aengx gauh jorm. Singx Lingh nyei douz ziec jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo yiem mv dingc, mv haih yiem biauv, oix daaih koi wuic, zeiz fai? Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ih hnyangx aengx gauh jorm, mv baac tov Tin-Hungh mv bun douz ziex. Mv baac tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo nyei hnyouv jorm, bun mbuo fingx, bun mbuo aengx henv jiex daaih, bun Singx Lingh nyei douz wuov nzengc mbuo nyei loz-maengc, zeiz fai? Bun mbuo fingx jiex daaih jorm hnyouv nyei juangc jienv fu-sux mbuo nyei Ziouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei maengc haaix zanc mbuo yaac yiem taux haaix zanc mbuo yaac maiv hiuv. Aav dangh mbuo koi wuic mv baac douz ziex mingh ndaangc mi'aqv. Fai njang hnoi, hnangv hnoi mbuo koi wuic baac, nzuonx ndaamv-jauv, Ziouv dorh mbuo mingh mi'aqv, mbuo yaac maiv hiuv. Mv baac mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, tov Ziouv nyei Singx Lingh buov nzengc mbuo nyei loz-maengc, koi mbuo nyei hnyouv, oix bun mbuo jorm hnyouv nyei juangc jienv wuic. Mbuo njien-youh nyei orn-lorqc gorngv ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx duqv buangh oc. Mbuo maaih njien-youh orn-lorqc ceng Ziouv Tin-Hungh. Maaih orn-lorqc nyei fai? Maaih njien-youh nyei fai? Maaih njien-youh fai? Mbuo yietc nzunc. Maaih njien-youh fai? Mbuo i nzunc. Hnangv deix liuz aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc. Ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx duqv buangh. Naaiv bun mbuo oix jiez sin daaih, dongh mbuo nyei sin zaangc wangc siangx mbuo oix jiez sin daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx duqv buangh.